Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yog, lub sij hawm no ces rov yog lub sij hawm uas muaj cov kab mob COVID-19 dua lawm thiab. Yog ntawd thov foom koob hmoov rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog rau nej tsev neeg txhua leej txhua tus kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab txhua leej txhua tus los kom tsuas nyob khaj khwb kha xwb yom. Nram qab no kuv yuav coj peb mus saib txog ib qho xov xwm los yog teeb meem hais txog ntawm ib lub tsheb kub hnyiab. Na, ib tsoom phooj ywg na, qhov no ces yog lub tsheb kub hnyiab na, tsheb kub hnyiab nws nyob puag nram qab ke no na. Lub tsheb no ces kuj yog ib lub tsheb me xwb, kuj yog tsheb cav los yog tsheb mus tos xwb, tiam sis los ntawm peb ib yig neeg Hmoob toj siab yuav khwv nyiaj kom tau los yuav ib lub tsheb zoo no mas nws kuj yog ib qho nyuaj kawg na, vim tias nws nyiaj txiag ces yeej khwv nyuaj yom. Lub tsheb no ces nws yuav raug li ntawm 12 lab nyiaj Nyab Laj, mas tej zaum nws yuav poob li ntawm, raug li ntawm 500 đô na, 500 nyiaj đô na. Tus tswv tsheb kub hnyiab no mas nws lub npe hu Thoj xeem Yaj nyob rau lub zos Tees Lav, Xa La, sab qaum teb teb chaws Nyab Laj ntawm no. Na, peb saib na, yog tam sim no ces lub tsheb no nws kub hnyiab tag zoo li no. Tej tes tsheb, tej thoob roj tej ntawd kub hnyiab tag no na. Nkawd caij los txog ntawm no ces kuj yog li yus ces txom nyem thiab yog npaj npaj khwv yuav tau ib lub tsheb xwb. Los txog ntawm no lub tsheb no kuj piam me me, lawv kho tsis tau ces nws thiaj li muab tso ntawm qab ke no. Ib hmo kaj ntug nws mam li rov tuaj cab, tiam sis tus neeg phem no na nws phem dhau lawm thiab, tej zaum lub ntuj yeej yuav pom lawm yuav rau txim rau nws. Ces tus neeg phem no nws cia li tuaj muab nyiag hlawv thaum yav hmo ntuj na. Kaj ntug tus tswv no, tus tij laug Thoj no nws mam tuaj cab ces nws tuaj txog ces nws tsheb kub hnyiab tais no xwb, nws kuj chim kawg na. Tam sim no ces peb tab tom nrhiav tus neeg no, yog hnub twg peb nrhiav tau tus neeg no ces kuv yuav muab thaij rau sawv daws saib, sawv daws tsom iav saib, seb nws lub ntsej muag phem no yuav zoo npaum li cas na yom. Cas nws yuav txawj phem tag npaum li no na, tsis tau muaj teeb meem dab tsi nrog nws, tiam sis nws xav hlawv ces nws cia muab hlawv rau nws ntsia xwb na. Los ces nws phem kawg nkaus na, tej zaum muaj lub ntuj yuav rau txim rau nws na yom.